Hai ripengrang, na·sim sakantikon rimchaksoa ia Garo Mix Local channel-ona. Ripengrang, da·alni video-de ian bang·bata songrangon ba gittimrangon ian mandaloni chi ong·katgipani gimin bang·an update ka·tokaha. Aro badiaba biaprangode ia mandaloni chi ong·katgipako samna bolna namgen inemina chake ra·giparangba bang·a. Aroba mitamrangde bolrangona re·angemina olakkigiparangba dongana. Uni gimin ripengrang na·simang ian dake daknabe. Ian ong·telaigipasane, chingni songoba da·o ian dake dakenga. Na·simangna mesokatgen, na·simang niangna gita man·gen. Badia biapo, badia area-o inemina na·simang sing·atnaba donga. Ian chingade East Garo Hills, Songsak block ga·aka. Indakemina ian area-de Rongrong area. Indakemina gittimde Gilmatam songo. Jean chinga nalsagrik nibatgrikaia, mo chibima nalsagrik nibatgrikaia, ua biapo mandaloni chi bang·e ong·katenga, mikka wa gita dakplimna, maiba dakani somoiode ong·kata. Iba maiba dakani somoiode komiane. Iano angni jonggipa video shoot ka·emina angna watataha. Indakemina na·simangna iano name dake tarie mesokatgen, na·simang video-ko niangbo. Je video-ni clips-ko na·simangna mesokatna skang, na·simang saoba nangchongmotgipa katta ba koborrangko skotna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·sim sakantikon mitelbea, hai da·o an·ching joljol video-ni clips-ko niangna. Na·simang ia angni video da·o ka·enggipa video-ko na·simang bon·e niangbo. Ian mandal bipang nikenga na·simang, ian mandalba kolgrang ong·aha. Kambechiko niatgenchim ong·ode, ian kambechiba bijakrang dongenga lamlam, indakeming cheksibaan donga mitam, aro mitamde bi·chrakaha mija bilsi jolan, balwa miting somoio. Indakeming sal rakani somoirangode chi ong·kata ia ba·an, indakeming na·simang niangbo, anga ja·kamrangoniko chi ga·akbagiparangko na·simangna nisokanggen. Name dake niangbo, ia niangbo anga ian mabe ta·a bijakko chake dongenga. Ia nakpile ga·akaibenga, niatebo indake ga·akenga. Niangbo. Anga gipin chikoba nisokatgen, iarangon gimikon ga·akbengachim, da·ora 5 baji ong·engaha. An·tamni 5 baji ong·engaha, indakeming name ga·akjengahagon, indiba salode ga·ak·kal·a gita dake nikenga. Ia gimikon ga·akenga, ian sosia bang·a bijakrang. Iano bang·a chake dona donga. Aiwa chi bang·gijako nikatenga na·song. Ia gimikon ga·aktokenga, ukon manderang aganenga da·ororo video viral ong·gipao. Isolni chin on·a ba mai daka, nirang manderang kenga jokani, kenaniko man·enga. Uni gimin na·simang angade aganatna gita sika. Ianade kenaba nangja, iarangde ong·telaigipa ine angade an·tangde bibira. Na·simara maike chanchingen diba. Angade ukode ong·telaigipasa ine chanchina gita man·a, maina mandalode an·ching sakantin ma·sia chi bang·animing. Indakeming bisongde kambio, kambechi, nakpile kambioni chirang ga·akaia. Indakeming bang·a songni manderangan kni bokpilgiparangan video ua chi mandaloni chi ga·akgiparangko niako nikenga. Uarang nikpakojako da·nang, indiba anga an·tangde ru·utingjok. Ian dake chi ga·akakode indiba iara anga da·si kambechiko nisokatjokbamo. Bijakrangba on·tisa komiahani gimin on·tisa ga·akani komiaha. Bilsi rikgitan iade sal rako rakode ga·akaero, indiba da·onaba bual ga·akenga. Na·simang niaibo. Ia jolo ga·akbatenga. Ga·akgipa biapode ta·raken ga·aka, indiba ga·akgijagipa biaprangode on·tisa sengdek sengdek dake ga·aka. Rangode bual ta·rakkale ga·akenga ian. Ia chide samba chingsongni manderangde ian bang·a nikaba nika iakode. Indiba angasan video ka·e nisokatasan ong·aia. Ian dakpile sosiani dingtang nikatengabamo. Ian nike ga·akengaba.